Чоғархы Киндірліг аалдағы школа пасталығлығ полча. Пу кӱнде ол ӱгренҷілерге пай саналча. 24 оолағас-хызыҷах пасталығ класстарда ӱгренче. 10 пала школа алнындағы тимненіс группазына чӧрче. Оларның иң кічіглері 3-4 ле частығлар. Ӱгретчі Надежда Чепсаракова кӧріл парған ӱгредіг программазын апарып, пос тіліне хайығ саларға ундутпинча. Пу иркеҷектерні амохтаң тӧреен тілін улуғлирға кӧӧктірче. Піс мында сарнапчабыс, кӧмес хығырчабыс, кӧмес буквалар ӱгренчебіс, ойнапчабыс. Пӱӱн ӱгренгем кибеліс хакас тілінең. Тӧреем, тӧреем хакас тілім, ундубассым хаҷан даа, синің сіліг сӧстеріңнең чоохтанам хаҷан даа. Кибелістер толдырып, палаларның чайаачы оңдайларын тузында ас пирерге кӱстенче ӱгретчі. Тӱсчедең арса, олғаннары Дамирнең Дашаҷах сценада сығарлар. Сағам олар ікӧлең аймах синінде ӱзінҷі хатап иртер пала тілі марығы тимненчелер. Сасхан, сасхан, пӱӱр, пӱӱр, хайди піске хорыхча. Палаларның чоохтары хоостыра пілдістіг, хакас тілі оларның пастағы тілі полча, сӧбіреде аны хайраллапчалар. Иди пӱӱл пастағы классха килген алты паланың полғаны ла пос тілін пілче. Оларның іҷе-пабаларына аның ӱчӱн 10 000 салковай читірілген. Пии аймааның ӱлгӱзі хакас тілін хайраллирынҷа тоғыс апарып, мындағ хабазығ ит пирді ӱзінҷі хати. Олох туста олғаннар пос тілін пілзе дее, чоохтанарға хынминчалар. Чоохтанчабыс пістің хакас литературазында чоохтасчабыс, но пістің ол пір ле час неделяда, ол совсем асхынах. А пазарға урок хакас тілі пістің 2 час полча неделяда. Тынанысты олар орыстап сыхчалар за. Мин сағынчам, сӧбіредең пу сыхча. Пу 4 частығ палаларны піди кір килзем, кӧріпсем, че, ондағы орыстап ойнасчалар. Ай, хай піреелері хакастапчалар. Но улуғлары даа орыстап сыхчалар. Вот аны сағысха тӱзерге кирек. Паланы кічігде хайдағ даа тілге ӱгредіп аларға чарир. Че хайраллап халарға ол пілістерні ниик нимес. Мында хада пірге тоғынарға кирек. Пастирға сӧбіредең, оңарарға асхынах паланы чоохтандырарға, пос тіліне хынарға ӱгрет саларға кирек. Анда даа тіл сурии даа піди хатығ турбас.